بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jomi Arkanor mumin báiyain, bóinain, mujahid. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Eid mubarek. Toi mor muhtaram báiyain, ekkán Eid mubarekor thaimor mazé ekkán mubarek hóbor loiyaré onorar muúntu házir óiyum. Toi mor kalimat óite awaz óite honókkan zodi bec kom faiyé dé óile jomi Arkanor báiyain, bóinain, mujahid, mumin beggúne maf gorí diba buli acá gorómor. Tóile hóbor gán ki buli hoilé, ar hóbor gán aijja hoó zadde, onorar muúntu házir gorí diya zadde, Rohingya Best Team or torfótti. Toi hóbor yián ki buli hoilé, zibá Mistar Muhammad Sharif asé, íbaye 4 minit 11 sekend ekkán hóbor lamaiyé ziya. Ze hóbor gánor mazé hoódde Mog bagiye, Mog terrorist e 16 tarík raitor 9 baze Mondu Busidong háli gorí dito hoiyé Moge héng hoór. Te ehón báiye aró hoódde ki, Mog ziín asé, hítararé Mog bagiye safe zone zagar mazé, safety zagar mazé nigiyé goi. Ehón Rohingyar Mondu Busidongor honókkan safety nái. Te aró de asé raitor 9 baze hoór nili zaibólla hoódde. Aró héndilla zore bane. Tóile báiye hoódde, toóguri añára duniyar world levelor mazé leháleki gorí, híya baade añára safe zone ore tolob gorí, híya baade añára R2P de asé tolob gorí héng hoór. Toi becá beci kúcir hotá, kúci lage dé hotá yá mor báiyain. Zibá Mog terrorist e Mondu Busidong háli gorí dito hoiyé raitor 9 baze 16 tarík. Tóile becá beci kúcir hotá. Maincé perecanir buli hoór, aññí de asé becá beci kúcir hóbor héng hoóir. Añáttu ebbere de asé endilla kúci lagedde, becá beci kúci lager. Toi kiyólla buli hoilé tuáñttú kiyólla engori kúci lager, maincóttu kiyólla engori perecan lager. Tóile mor muhtaram báiyain, maincóttu perecan lager, hóbor hoódde ítarattú, tuáñttú kúci lager héng kiyólla hoór. Aññí etolla buli hoóidde, añárar koumor 95% maincé, 95% maincé hók adde batel forók gorí nofaré. Gom hone gorér, hórafi hone gorér, híin nosíne. Hóraforó eri di noféle, gomoró sinat bukot bazai nolo. Kende ze 95% añár Rohingya koume buraire burai buli hoi eri di noféle, bálaire bálai buli hoi aré sinat bandíyaré, hé motafek nosole. WY faile yó tarcíyat di boi táke. Tabbe faile tabbe loiyaré ek pet ói gom ói boi táke. Bútore bútore gom manúic íte yó tabbe goré uitar. Nobuzó? Córabi faile yó uggúa ói sole. Zenakur faile yó uggúa ói sole. Mog faile baba dhake, babaji, appeji dhake. Mane, síyazire faile, bomure faile, thémmare, thémmamure, kuakkore mure faile, thaimu bihamure faile, appuá de suá dóre. Mane, ehón Mog bagire suá de hodún asé? Rohingyar namor mastor, Rohingyar namor moloi, Rohingyar namor awam jahel, ítara Mog bagire hondilla gorí suer. Te eéngorí zehón suá dóijje, ehón Mog bagiye buzí faijje, iín to bekar insán. Eéngorí añára 80 bosór zulúm goillám de, aijjó ítara añáráre suer dóile, ítarattú uggúa hók jamat party uggúa uiththé de, Arkan Rohingya Salvation Army, aijjó hítarar partyre hítara thok nogorér, hítarar partyre hítara de asé ki nam hoó posón nogorér, hítarar teamor, hítara de asé aijjó jane male modot nogorér. To iín to bekar manúic. Iín bekar manúic, iínore mari felon nan, Mog bagittú ki óiye? Foros óiye. Military bagittú kiyólla, military council ottú foros óiye. Kiyólla, iín bekar manúic. Iín bekar manúic. Kiyólla, iíne nizor báiyoré sáñt node, ducmonoré sáñt de. Ducmonoré ducmon nosine, nizor báiyoré ducmon buzé. Tóile ehón zaiyaré mor báiyain, hotá iín ekkán nocor gorí diyó. Hoittó uggúa Rohingyar hanor mazé de asé fúne fán, ekkán iín ekkán nocor gorí diyó. Honó uggúa YouTube banaiya báiye, ekkán gorí de asé hotá iínoré YouTube banaiyaré, ekkán foóñsai diyó mor báiyain. Tóile ehón Mog terrorist e hoóde military bútore bútore goli gorí loiyé, óde añára larái gorí nofarir, Rohingyalla buli aré. Tuáñra faijja maincólla buli añára larái gorí nofarir, añára larái gorí fari fán military loi, toi baade de asé ki nam hoó, tuáñra raitor 9 baze 16 tarík Mondu Busidong háli gorí diba héng hoódde. Toi báiye sinta gorí hoódde, Muhammad Sharif, Mistar Muhammad Sharif e hoódde Bangladecor doroza yó bon. Ehón manúic iín hoçé zaibó? E hámela maiyafuain, maa bóinain, e burá maa bóinain, tóile de asé gura masum ól, de asé añí nofaré de lengera manúic, de asé suke nodehé de añdá manúic, hane nofúne de manúic, burá manúic, iín hoçé zaibó? Hoicca kinde nize, ere hoicca maiyafuain zena goittó nizar goi, hoicca morotfuain tará kotol goríbolla nizar goi. Toi ela eçé ar hodún manúic asé de, gura masum ól, maa bóinain hámela, maa bóinain burá, baf báiyain de asé ki nam hoó, lengera, añdá, añtur, baade de asé, e manúic iínor ki hálot óibo? Héen hoi besara beci beci afsus gorí hoódde. Tóile mor báiyain, aijja zetará military council or sáñt diyó, 30, 40 bosór, 20 bosór, 50 bosór tabbe goijjó, ehóno tabbe gorór. Tuáñrar hammán ki óiye? Yá tuáñra bañsi faijjó né? Zetará síyazi tabbe goijjó, zetará bomut tabbe goijjó, zetará thémma tabbe goijjó, zetará kuakkeremut tabbe goijjó, zetará bihat tabbe goijjó, zetará thaimmu perenimut tabbe goijjó, zetará miyolonge tabbe gorór. Ó tabber fuain, anarir fuain, bolod guru ókkol, tuáñrare egana uccí tuáñrare bañsaiyé né honó? Tóile zetará Mog bagir sáñt do, Mog bagir fúañti óiyaré Mogor zonom hodún naiya? Saittíñga bolod Mogor zonom hár decót asé yá. Ó saittíñga bolod guru, saittíñga bolod guru zonom, yá 16 tarík 9 baze Mondu Busidong háli gorí dito hoiyé hoór Moge. Tui ekka zas na? Háñlar Mog bagir zonom, háñlar Mog bagir zonom. E de asé tor bafma de mori giyé goi, tor bafmar koborot zaiyaré de asé Mog bagiye de asé zena goríbolla buli aré, tui de rasta kúli diyós. Hé? Háñlar saittíñga Mog bagir zonom. Dase tor bafma mori giyé goi, tor bafmar kobor zaiyóre zena goríbolla buli re, Mogore rasta kúli diyós, Mog bagire, yá Mog bagire ekkán mana gorgói na. Yá Mog bagire, raitor 9 baze, hale kuwale zoror maze, en baricár mousumor maze, zor tuanor mousumor maze, 16 tarik raitor 9 baze nili zaite hoiye hoódde. Tóile dase ki nam hoó? Ó Mogor zonom, tor bafma de mori giyé goi, tor bafmar koboror maze Mog bagiye zena goríbolla rasta kúli diyós. Hálar goru dóñcor fua bolod gorur zonom, Mog bagir zonom, Mog bagir fúañti ówa foribó, Mog bagir fúañti ówa foribó. Héen hoódde, Mog bagiye toré raikké né? Tor bafmar koboror maze zaiyóre zena goríbolla tui rasta keén kúli dili? Tor egana uccí beggúnore ze duniyar uore zena gorér gorér, tor bafma mori giyé goi de, hítarare koborot zai zena gorí dibolla, dase tui Mog bagire rasta kúli kele dili? E Mog bagi ín de nuaccíl age. Mog bagi ín ARSAr dhore, Mog bagi ín nilil né? Military councilore lorai lorai marer de ottór maze Mog bagi accíl né? Hé, ARSAr dhore Mog bagi no niyóle? Tóile saittinga januaror fuain, tuáñra Mog bagire rasta kúli donor zoriya. Aijja Mog bagiye ki hoór? Mondu Busidong 16 tarik raitor 9 baze háli gorí do. Mane, zedún Busidongor maze fara accíl, beggín hótom gorí félaiye. Mog bagir maze hoóde military, Mog bagit golo, Mog bagir fouji bono, Mog bagire thiañ dor, Mog bagire ARSAre dehái dor, Mog bagire dase ki nam hoó duniyar monti gorí dor. Hé? Ín ki goillá de? Mog bagilla bilare statement niyalai niyalai duniyar monti tarare waze gorí dor, duniyar monti gom dehór, ARSAre hóraf banor, Mog bagire thiañ dor, Mog bagire cúna dor, Mog bagire tuáñrar maa boinain lagai dor. Hálar goru sudar fuain, goru suda ókkol, hoóde Mog bagir fúañti ó, Mog bagir fúañti ó, Mog bagir sáñt dor, héen hoi hoi fura koumore bekuf banor. Goru sudar fuain, tuáñrar maare dase zena goijjé de Mog bagiye, tuáñrattú tán nái? Toré zena gorí wai de Mog bagiye. Mog bagiye, ze Mog bagir sáñt dito hoór, ze Mog bagir sáñt dor, hí toré, e Mog bagiye zena gorí wai de, hétolla tui Mog bagir sáñt dor de. Tui musolmanor fua hoiyóre Mog bagir sáñt kiyólla dor? Kaferor sáñt kiyólla dor? Ek fúça gairot nái? Yá keén goríbi? Zodi 16 tarik raitor 9 baze no niyóle dóile bica bica guli mari di félaibo, fura di félaibo. E baricá eto boro uggúa koum loi hoçé zabi? Bangladecor maze gunda tuli diyóre beggín mari félaibo manúic ín. Ehón Bangladecor bodnam ói giyói fura duniyar maze. Bangladece gorér buli hoiyóre. Óine? Ar Bangladece ar toré golaibo né? Toré golaibo né ar? Tuli diyé de Bangladece gunda hín koumore mari hótom goríbolla. Lekin hín felainor uore UN or bajet háibolla buli aré. Fura duniyar UN or bajet hái félaibolla buli aré. Ruáinggare mari hótom gora foré de Bormar felainor uore. Lekin bodnam haró giyé goi, toró giyé goi. Tui goru sudaró giyé goi. Tui goru suda bolod goru zonomoró giyé goi. Kiyólla? Toré gula banaiyóre Ruáinggare hótom gorí fare de hétolla. Tottú gula no banano foitto né? Toi eçé Mog bagi terroristor gula boinno tuáñra, military councilor gula boinno, Mog bagir gula boinno tuáñra. Toi aijja tuáñrar maa boinain, tuáñrar aijja faijja, tuáñrar egana guccí rakér né? Etó rasta kiyólla kúli dila tuáñra? Zeén rasta kúli diyó, héen tuáñra Mondu Busidongor maincóre bañsailó. Mog bagittú Mondu Busidongor maincóre tuáñra bañsailó. Oinno oinno dase aró oinno oinno zagar maincóre tuáñra bañsailó. Zetará Mog bagir sáñt dor, zetará Mog bagir fúañti ó, Mog bagir fúañti ó, añára Mog bagir fúañti óiyum, Mog bagir fúañti óiyum, héen hoi hoi Mog beradar maijjó, goru sudar fuain, tuáñrar maar koborot zai zena goríbolla rasta kúli diyó. E háinkir fuain tuáñra dase, ki nam hoó, ehón Mondu Busidongor manúic ínore bañsailó. Halot beci andar, beci andar. Noóile tuáñrare fura koume dóriyóre fóri zogora di félaibo. Ze zeçé zeçé asó, Mog bagir sáñt dibolla ze zeçé abas tuilló, zeçé zeçé Mog bagir sáñt diyó, Mog bagire zetará thiañ diyó, cúna diyó, maa boinain lagai diyó, baade ARSAre dehái diyó, fura koume tuáñrare kotol gorí félaibo. E hotá mani loiba. Sudir goru sudar bolod gorur fuain, hé? Bolod goru ókkol dase tuáñra Mog terroristor kiyólla sáñt diyó? Mog terroristor loi añárar ki baijja asé? Ruáingga hoóde ibá osoli nosoli bacinda, Arkanor hókumot ola Ruáingga. Aijja tuáñra dase Mog bagir funtor tole gólibolla, Mog bagir ceñçor tole óibolla, kiyólla tuáñra Mog bagire sáñt dila? Ótoba Mog bagire sáñt diyóre duniyar muúntu aní diyó. Toi yá Mog bagi hoóde añára ekzonó no raikkum ín. Kiyólla Mogor decor maze kiyólla toré rakíbo hán na kene? Añár decót añí toré kiyólla rakíyum hán na? Tui añár ducmon. E goru sudar fuain, anari ókkol, nalaik ókkol. Tui añár ducmon. Añár dec, añí zodi kún diyóre, zan diyóre, añí dec banai faijjí de óile, añí toré kiyólla rakíyum? Tui añár ducmon. Hé hotá añí buzí no faróde né? Hálar goru suda nalaik ókkol. Mastoror nam diyóre, mouloir nam diyóre, Mog bagire fosón goróde. Hé? Hálar goru suda nalaikor fuain, gulamor fuain, gulam ókkol. Tor ducmon uggúa tor góre rakíbi né? Tor ducmon tor góre rakóde óile tottún aró bolod ar asé né duniyar maze? Toi Moge hoódde ki ín añárar ducmon, Ruáingga. Tóile ducmone amottú fun lagai kiyólla dór gorí añára Mog bagire hán na kene? Zindigi bór 80 bosór mari aiyé de Mog terroriste toré. Tui ar mottú ati no uri fun de ere uñte foror goi de. Kiyólla dór de ere? Goru suda nalaik ókkol. Goru sudar fuain anari ókkol. Tuáñrar aholor maze dase, demakor maze dase kuñre muti diyé de né? E kuñror zonom kuttar, kuttar zonom hálar goru suda ókkol. Hé? Hoóde Mog bagir fúañti ówa foribó, Mog bagir fúañti ówa foribó. Mog bagire kiyólla niyalai dili duniyar maze? Accá, Mog bagire niyalai diyós, toré aijja rakér né? Ekzon no rakíbo, ekzon no rakíbo Mog bagi. Mog bagi hoóde ibá tor ducmon. Mog bagir ducmon óile de tui. Tor góror maze tor ducmon uggúa rakíbi né? Tui héndilla Mog bagir ducmon tui. Mog bagiye ducmon banai de háre? Ruáinggare. Aijja buijjó né? Tóile aijja tor demak hondilla? Mog bagiye Tun Min Naing hoóde híte, Kain Tuka hoóde híte, uite híte ki hoór? Hoóde ín bacá ókkol ínore mariyóre hótom gorí félo. Tuáñra ki hoór? Hoóde Mog hé decor aiyum dilla, fólana, tosana, añáttu de hín hoitó mone no hoór hotá hín. Hálar goru sudar bela nalaikor fuain kombotto. Hé? Sudir goru suda nalaikor fuain. Mogor nam kiyólla dóro hán na kene? Mog loi tui ki baijja asós? Tui Ruáingga zonom hoór, Ruáinggar fúañti óis na? Tui Ruáingga zonom hoór de óile Ruáinggar fúañti óis na? Allar kuttar ahól goru sudó ókkol. Kuttar ham, maincór háñce háñce, dase les fundor diyaré luçi tákon. E les fundor di luçi táke de kuttar ahól aigiyé de né. Sudir kuttar zonom goru sudó ókkol. Hána kiyólla Ruáingga nam dór, hána kiyólla sónmana. Mondu Bucongor manúic ín basailo. Ze goru sudar kuttar fuain ze zine dase Mog bagir sáñt diyó, ítarare 16, dase ítarare, dase ki nam hoó, Mondu Bucongor manúic 16 tarík 9 baze niyeli zaito hoiyé hoór, tuáñra ínore basailo. Kuttar zonom ókkol, tuáñrar maa boinaindóre koborot zai zena goríbolla Mogoré rasta kúli diyó de, Mog bagire. E hítara, dase ki nam hoó, Mog bagire dase zetará sáñt diyó, zetará military sáñt diyó, hítara Mondu Bucongor maincóre ehón basailo. Noóile tuáñrare fura koume reza reza gorí félaibo, kotol gorí félaibo. Hálar goru sudar fuain goru sudó ókkol. Hé? Zindibór Ruáinggar farat tákiyaré, zindibór Ruáingga kuwalaiyaré, Mogor Mog terrorist sáñt dódde, Mog terrorist yá raké né toré? Tor egana guccí, tor faijja, tor decót raké né? Rakíbo né? Hítara hoódde ki añára lou diyaré, añára dec banai faridde óile, ítarare kítara rakíyum? Tottú thim asé de, tor thime tor dec banai faridde óile, tui tor ducmon kiyólla rakíbi? Maincé ducmon górot raké né hí? Ze ducmon górot raké, hítar tinara goru suda honnúa asé? Toi yá tui híta, tui héndilla goru suda óiye de né? Kuttar ahól aigiyé de né? Toi mor báiyain, dase hotá kenáre dóro gorí hoó foredde kiyólla buli hoilé, etó boro rasta íba kúli diyé de, Mog bagire, Mog terroriste, Mog terroristore, añárar hodún koumor hodún kuttar zonom ókkole yá. Kuttar zonom ókkole eddúr kúli diyé de, hítar maar koborot zaiyaré zena goríbolla rasta kúli diyé de uwá. No buzó? Toi hontolla buli aré mor báiyain, onora dase hotá ínore gom gorí nocór gorí diyó, tar baade ki nam hoó, demak ore úñc goró, úñc mazé aiyó, demak ore saf gorí aré mur buzá buzó, beggúne sóllukor mazé aiyó, eka bosor mazé aiyó, Mog terroristor moot aigiyé goi, yián mani loiba onora, biiznillah, biiznillah, Mog terrorist duniyaittú hótom óibo. Toi zetará tuillíl, hítara ehón Mog terroristore mari félaibolla dase tará faisala loiyé, no buzó? Eçé mazottí dase hána gane Ruáingga kuttar zonom hodún naiya, Ruáinggar namor kuttar zonom, híine siyoma tano buzíyaré Mog terroristore sáñt diyé de uwá. Mog terroristore hone, e Ruáinggar kuttar zonom híine tuillé de no. Mog terroristore tuillé de, dase hodún manúic dec asé. Ítara tuillé de, zetará tuillé híine hái félaibo yá. Kiyólla, Mog terroristore buzí faijjé yá tará. Toi híine hána gane mazottí ítara uggúa dase ki nam hoó, e handa mandilo diya, Ruáingga namor beiman goru sudar fuain goru suda ókkol yá, kuttar zonom, hítarar maa boinaindór koborot zai zena goríbolla rasta kúli dilo diya, tar baade ínore onora tí foóriyaré, dase ki nam hoó, Mog terroristore no mariyaré, manúic ínore onora hótom gorí félaiba. Ín beadob ókkol, goru sudar fuain ókkol. E goru suda anari ókkol, ín dase ahól no óibo ar, ín uzu no óibo. Kiyólla, íte terroristor zonom, Mogor zonom, hétolla. Toi hontolla buli aré mor muhtaram báiyain, honó hotá bec kom óile maf gorí diba. Jazakallah khair.